RVA a ngai nu le pa, u le naute, Ni Siangthote cih thulupi nuai pan Ni Siangtho Peter Damian tangthu hong hawmsawn ning. Ni Siangtho Peter Damian in 1007 kum in Italy gam Ravenna khua ah suak hi. A neu tungin a nu le pate in sihsan ahih manin amah sila bangin bawlin vokte a cingsak a u khat tawh omkhawm hi. Ahi zongin a u khat in hehpihhuai sa ahih manin sangah lai a sin theih nadingin vaihawmsak hi. Peter Damian in a sang naupang lai-in lai a pil mahmah khat hi a, confessor khat a suah ciangin zong pilna cimna tawh a kidim mi khat ahi hi. Amah in kideknate le kisikkiknate nasiatakin bawlin sum le pai piakkhiatnate zong hanciam mahmah hi. Mizawngte amah mah in an nek sabuai ah an pia-in vak hi. A sawt loin Fonte Avellana a om Benedict zate sangah lut hi. Thungetna, a haksa pen nasepte sepna le a siangtho nate theihnop kannopnate ah lunglut mahmah in sang uk ahih ciangin zong a naupangte lungdaihna, itna le kiniamkhiatnate hilhcian hi. 1057 kum in ama ii huhna a kisam ahi Pope Stephen kuana ii thupiakna a sanna in Ostia khua ii siadaw le cardinal suak hi. Kum tawmkhat a sawt khit ciangin ama hehpih ngetna hangin Pope Alexander nihna ii phalna tawh zateh sangah ciahkik hi. Peter Damian in pawlpi a puah phat ciangin pawlpi sungah duhhopna tawh nasepnate nasiatakin langpang hi. Khatvei sittu bai-in a kimawl siadaw khat pen Peter Damian in mawhsak ahih manin mawhna dan lohna in salanla thumvei simsakna le mizawng 12te khe a silsak nadingin sawlna thupiakna ngah hi. Tua banah Peter Damian in zateihte gamdangte ah khualzin in a paina uh zong diksa lo ahih manin zateihte nuntakna ah daitakin omna in a thupi pen ahihna gen hi. A kisikkik mawhneite tawh a om ciangin Peter Damian in nunnem in amaute tawh kituakin a omkhawm thei khat ahi hi. Ama gelh lai khat ah, "Kong it naupangte aw, lungkia kei un. Note tuak gentheih haksatnate in sila khat ii gentheihna hi loin nu le pate ii thuhilhna a ngah naupangte bangin a thuak na hi uh hi. Pasian in hih leitung nuntakna ah mawhna dan hong piakna in tawntung mawhna dan pan hong dal nading ahi hi," ci-in gelh hi. 1072 kum in Pienza khua ah Peter Damian si hi. Mi siangtho Peter Damian aw, kote adingin thu ngetsak tan.